Dyma stori Math fab Mathonwy. Roedd brenin Math yn byw yng Nghymru. Roedd o'n bwerus iawn. Mi ddaeth ferch o'r enw Arianrhod i weithio yng Nghastell Math, ond un diwrnod, yn sydyn iawn, mi gaeth hi fabi. Doedd Arianrhod ddim yn hapus am ei sypreis mawr, ac felly mi redodd hi i ffwrdd. Pan oedd hi'n rhedeg i ffwrdd, mi gaeth hi fabi arall. Dylan oedd enw'r plentyn cyntaf. Roedd o'n byw yn y castell efo Math. Mi wnaethon nhw fedyddio Dylan, ond yr eiliad mi wnaeth o gyffwrdd y dŵr, mi wnaeth o nofio i ffwrdd fel pysgodyn. Roedd dewin o'r enw Gwydion yn edrych ar ôl y babi arall. Doedd neb yn gwybod am y babi. Doedd gynno fo ddim enw. Yn y diwedd, mi wnaeth Arianrhod gyfarfod ei bachgen a rhoi enw iddo fo. Lleu Llaw Gyffes. Mi ddywedodd hi fydd Lleu ddim yn gallu priodi unrhyw ferch. Mi greodd Gwydion a Math ferch allan o flodau. Blodeuwedd oedd ei henw. Mi wnaeth Lleu Llaw Gyffes ei phriodi hi. Yn anffodus, doedd blodeuwedd ddim yn wraig ffyddlon. Mi syrthiodd hi mewn cariad â dyn o'r enw Goronwy. Roedd y ddau yn ceisio lladd Lleu, ond yn y diwedd mi wnaeth Lleu lladd Goronwy. A throi blodeuwedd yn dyllian.